Di'ak, maluk haree-na'in kanál YouTube live streaming Post ida-ne'e maka rezultadu finál ba iha modalidade atletizmu liuhusi Ita hatene katak ne'e juara tiga maka husi nasaun Angola, no segundu lugar maka husi nasaun Cabo Verde, no primeiru lugar monu Portugal. Mais para cima, mais para cima, mais para cima. Chamamos o Ministro de Juventude e Desporto, senhor Nery Isaac, para a entrega da medalha. Em terceiro lugar, Domingos Fernandes de Angola, com 8,21 metros. Em segundo lugar, Sátia Semedo de Cabo Verde, com 10,15 metros. Di'ak, maluk sira, ita akompaña daudaun iha primeiru lugar maka Portugal, segundu lugar kona Cabo Verde, no terseiru lugar maka husi nasaun Angola. Ih, ne'e mak taka fali mane. Ne'e mak katak medalla direta, Ministru Juventude e Desportu. Joven, joven. Tanba be, mane. La prima repete tan já? La repete já? Ou seja, akompaña múzika. Você vai ver que tem a ver com o calor. Cabo Verde é triste. Manai maka. Ita, manai maka. Mano, ela tem para mano. Múzika ne'e. Halloween. Di'ak maluk haree-na'in kanál YouTube Stream. Ida-ne'e maka ita foin akompaña daudaun hasai bandeira ba iha reprezenta manán-na'in na'in-tolu ne'ebé mak husi nasaun hanesan Portugal. Ita bá akompaña fali tan iha parte seluk ne'e maka husi modalidade atletizmu nafatin maibé iha área korrida iha 100 metros nian. É muito bom, mas não só para o lado competitivo, mas também social e cultural. Aprendi também diferentes culturas estarem e foi muito bom conviver com todos e gostei muito da competição e sinto-me muito bem. Ok, durante a preparação foi alcançar vitória hoje. O que sentimos? Eu sinto muita alegria. É um passo, representar este país, o meu país, é um passo muito importante para mim. E espero que seja a primeira de muitas vezes e foi um bom começo da minha carreira no atletismo. Que clima tropical neste, não é diferente como em Portugal? Sim, é muito diferente de Portugal. Tenho treinado com muito calor e é muito mais quente o ar, mas é muito bom e gosto muito. Gostava de cá voltar. São todos muito simpáticos. Nome completo. Nome completo, Margarida. Margarida Brás Simões Bento. Obrigado. Vamos dar início ao 1500 metros feminino. Ne'ebé, sira ne'e. Ne'ebé sira ne'e. Romântica Rio de Cabo Verde. Júlio Amaral de Timor-Leste. Agora halai be. 50 metros. Ba fali fatin. Oke, oke, oke. Ba fali fatin, ba fali fatin, risku ne'e, sorry. Foto ta ami da host ne'e atu foto la di'ak. Agora se sudah mau foto ke malah dia kemudian. Vamos. Mudar, mudar. Halai 1.000 meter. Ini Bapak Ibu fatin ini. Margarida Brás. Parabéns, Margarida. Ayo. Cabo Verde, ya.